Ahora es Abel Martínez el que está encabezando los actos del PLD. Aunque Danilo Medina asistió a la juramentación de PLDistas en la provincia de La Altagracia, quien pronunció el discurso en ese acto a nombre de la dirigencia del PLD fue el candidato presidencial Abel Martínez. Y en ese discurso Abel Martínez le entró al gobierno de Abinader. Y lo hizo, ¿por qué? Lo hizo porque Abel va a comenzar su campaña centrada en los ataques al gobierno. Y aquí está parte de lo que él dijo allá en Higüey. Qué bueno que estamos en la provincia de La Altagracia. Porque si fueran las 10 de la noche y estuviéramos en la capital, empezarían los operativos de este gobierno para que no hagan ruido. Qué bueno que es en La Altagracia que estamos y que estamos a mediodía. Este gobierno es el gobierno de los fracasos. Este gobierno se ha rendido ante los problemas nacionales. Este gobierno del PRM está arrodillado ante la delincuencia. Este gobierno del PRM le ha dado la espalda a los sectores productivos. Este gobierno se ha rendido ante el costo de la vida. Se ha rendido ante los precios de los alimentos. Este gobierno del PRM se ha rendido ante el deterioro de la salud, ante el deterioro del 911. Pero qué bueno que existe el PLD, porque en el PLD no nos rendimos. En el PLD estamos de pie, estamos firmes, estamos juntos al pueblo dominicano. Este partido fundado por el profesor Juan Bosch, cada día su estrella ilumina más. Cada día nuestro compromiso va con ustedes, las mujeres, oportunidades para la juventud, pero sobre todo para presentar resultados como lo hemos presentado cuando fuimos gobierno o como lo presentamos ahora en el gobierno local de Santiago. Este gobierno solo sabe prometer, cientos de promesas y ni una cumplida. Este gobierno habla de prohibir el ruido, pero quien más ruido hace es este gobierno, porque su ruido perjudica a la población. No hay mayor ruido que cuando te secuestran un familiar. No hay ruido más nefasto que el caldero vacío de las familias pobres en República Dominicana. Le digo a este gobierno que si quiere prohibir los ruidos, que combata la delincuencia. Porque no hay peor ruido que lacerar el alma cuando te matan un familiar en las calles, cuando te lo atracan, cuando te lo violan, cuando te lo secuestran y cuando te lo matan. Eso es hacer ruido y es lo que el gobierno ha sido incapaz de corregir. No hay peor ruido
que la desesperanza de la juventud cuando no encuentra empleos. Gobierno del PRM, resuelva esos ruidos, que esos son los ruidos que mortifican, que maltratan, que laceran el alma de los dominicanos, el alma de los dominicanos. Este gobierno solo sabe hablar. Este gobierno habla más que los pericos y hace menos que los perezosos. Por eso. Bueno, señores, ahí está. Sí, exactamente, me dicen aquí que Abinader está como la arepa, con candela por arriba y candela por abajo, con lo que está haciendo la oposición, que estaban hablando en la Junta de la campaña a destiempo, que la había que frenarla. ¿Y quién va a parar eso? ¿Quién frena eso en este país? No hay forma de frenar esa campaña a destiempo, porque los partidos han caído en disfrazar la campaña, y tienen la forma de disfrazarla. ¿Cómo la disfrazan? Bueno, la disfrazan haciendo disque juramentaciones, pero son actos públicos políticos que están desarrollando esas organizaciones políticas. Lo está haciendo la Fuerza del Pueblo, lo está haciendo el PLD, y también lo están haciendo sectores disgustados a lo interno del partido de gobierno, el PRM, como es el caso de Ramón Alburquerque, quien estuvo en Nueva York y allá también le lanzó severos ataques al presidente Abinader y a la dirigencia del PRM. Sí, así como usted lo oye, así anda la cosa en el ambiente político en la República Dominicana.